Thaij live xwm mus rau lawv saib, thaij hauv video no na. Laj mos mos tiag tiag li os, ntxim qab tiag tiag, de kiag ib daim coj los saj ho. Ub, tsw qab tiag, zoo tuav ntswg mov nplaum. Wb kuj de qhov, lawv tsis muaj tsi na, wb muab cov no de kom tag nrho nws thiaj hlav yom. Leej twg ua nqaij noj ces hais kuv de los lawm. No na, tib co hom laj, cov hom laj na, pum hub na, paum hub pum hub na. Mos tiag tiag li os. Ha? No na, zaub toj siab na, no na, zaub moos cab na. Cog hauv zos xwb os no na, cov no do. No yog zaub. No no ntsis taum mog na, lawv twb muab de de cov ntsis tas yom. No yog dos na, cov no yog dos. Ub, zaub zoo tiag tiag, no yog dib, ob peb tsob no yog dib. Zaub txhwb na, no yog zaub txhwb nyug na, Hmoob hais zaub txhwb nyug, ho Nplog ces hu tias phaj xis no na. No yog cov zaub txhwb qaib, hom pob, hais lus Nplog hom pob, zaub txhwb. No yog zaub ntsuab. Koj coj mus cog tom teb mas thaum hlawv teb tas na. Saum ne, tod, ntau ntau tod. Koj tsis pom daim pawg lug tod. Zaub txhwb mas ntau tiag tiag li os, zoo nkauj tiag tiag. Cas cuag li npaum nkaus ua si na. Mas puas kam peb de qho mus noj ne? Tshuaj rau qaib na. Hais zaub na, nej cov zaub no na, no puas nej li na? Cov zaub txhwb thiab de zaub noj na. Yog nej li mas thiaj kab de os. Zaub zoo tiag tiag li os lawm. Tsis tau pom dua ib co zaub zoo no na, zaub moos cab na. Cov nram puag sab nrad yog dib os. Cov nram no yog dib, lawv tseem rau nreeg rau ob peb hnub ces zoo noj. Cov pem no yog ntsis taum mog, ntsis taum mog thiab zaub sib xyaw. Es nej muaj zaub ntaum no nej tsis kam de ib qho na? Zaub txhwb thiab rho nej qho dos rau kuv me wb coj mus cog ha. Coj mus cog wb mam mus de kho chaw nrad wb mam cog thiab. Kho ib qho chaw nrad. Yog dos ntau no nej tsis kam yuav cas. Ua nej tsis ua noob los? Ua nej coj mus cog ua noob pem teb los ces nej yuav rho coj muag los? Nws ua nej coj los muag lub hauv paus os. Yeej muag tag nrho no, rho no muag, tab sis cov no yog cov tshwj coj cog li no ces ua noob xwb, pem teb ces cog coj ces lawv muab nyiag tag lawm ces coj cog no ces kom cov nplooj no tuag kom tag nrho ces rov qab ntug ces mam li rho coj mus cia ces lwm hnub txog caij faus tej rov qab cog na. Ces nej ces cog ntau ntau coj los muag los? Pob kws muaj peb lub pem qhov cub kuv dai dai pem toj ne. Zaub mas zoo nkauj tiag tiag, ntsis taum mog. No yog ntsis taum mog na. Zaub mos tiag tiag, puag tim no yog roob hav na. Kho siab tiag tiag li os, thaum yav sawv ntxov pos huab nti no xwb na. Pos huab nti li no xwb na. No yog tom zos Kib Xaab na. Mos tiag tiag, zaub mos tiag tiag. De qhov lub txhwb coj mus tuav noj. De qhov lub txhwb thiab de qhov zaub no coj mus noj. Zaub txhwb qaib a. Hais yuam kev, hais yuam kev na. No mos tiag tiag li os, cov zaub txhwb qaib, cov zaub txhwb nyug na. Hais yuam kev tas li na. Zaub dos zoo tiag tiag li os. Zaub no yog zaub txho, zaub ntsuag, xyov zaub hu cas los, zaub noj ntsuag na. Hmoob hais tias zaub noj ntsuag zaub txho. Ho cov txiv saum no yog txiv maj mab, txiv nkhawb na. Txiv nkhawb, txiv maj mab, lus Nplog hu maj mab ho lus Hmoob hu txiv nkhawb. Hnub loj loj mas tej lub mas qab qab, qab qaub qab qaub. Kuv tus niam laus lawv tseem nyob saum no na. Lawv tseem yug qaib, qaib mas nyob sab nraud pawg lug. Lawv muab xov rau qaib thiaj tsis los raub. Tim no yog hom laj na, hom laj mas mos tiag tiag li os. Tsis tau pom dua ib co hom laj mos ntawd. Ib co zaub ntxim qab xwb na. Ib co qaib los ntxim ntxim qab ib yam thiab. Xav de lawv lub hom laj no coj mus noj. De lub no.